Күн эргиирин батыһар айыылардыын ситимниир оһуохай үҥкүүтэ дьону-сэргэни түмэр сомоҕолуур аналлаах. Үҥкүү тыла-өһө хамсаныыта киһиэхэ ураты тирэҕи, күүһү биэрэрэ биллэр. Бүгүн биһиги оһуохай үҥкүүтэ доруобуйаҕа туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги саха үҥкүүтэ оһуокай доруобуйаҕа суолтатын туһунан кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар Саха Республикатын оһуохайдьыттарын түмсүүтүн председателин солбуйааччы Марта Тимофеевна Николаева. Марта Тимофеевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үрүҥ тунах ыһыах кэмнэрэ кэлбиттэринэн эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьэ, бүгүн биһиги оһуохай киһи туругар, киһи доруобуйатыгар дьайыытын туһунан мин билиэхпин баҕарабын. Эн бу хайысхаҕа үлэлэһэ сылдьар киһи быһыытынан кини туһатын саха киһитигэр туохха көрөҕүнүй? Бэс ыйыгар дьэ билэтэргэ өбүгэлэрбит этэллэригэр дылы аар айыылар алгыстарын түһэрэр, арчылыыр, араҥаччылыыр, үтүө ыйа үүнэр буоллаҕа дии. Онон хибээстээн буоллаҕына бу дьон-сэргэ айыылар алгыстарын ыллыннар диэн былыр бу бары оһуокайдаатахтарына күүстээх күүһү-уоҕу отон нууччалыы эттэххэ энергияны ылаллар эбит. Онон буор кутуҥ бухатыыр, салгын кутуҥ сандаарар, ийэ кутуҥ күүскэ бүгэтик тутуллан, дьэ күөх сайыҥҥа үктэнэн бу айыылар алгыстарын иҥэринээри оһуокайдыыллар эбит. Олус үчүгэй дии. Холобура биһи кэммит онно билигин анаан кэлэн турар курдук, да биһиги айыыларга чугаһыыбыт. Ол эрэн кини аҥардас үҥкүүтүгэр эрэ буолбакка, тылыгар, өһүгэр уонна хамсаныытыгар этэргэ диэри бэйэтэ спорт курдук диэххэ сөп да? Саамай сөпкө этэҕин. Холобура, түһүлгэни таһаарааччы этээччи иһип, бу түһүлгэни тутарыгар хайаан даҕаны дьонун-сэргэтин үөрдүөхтээх, санааларын күүһүрдүөхтээх, түһүлгэни били дирижер курдук тутуохтаах, эп буор куттарын бухатытан дьэ кинилэри алгыс тылынан дьэ арчылаан тыл диэн отой күүстээх буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бу айыылар алгыстарын кинилэргэ иҥэриэхтээх. Холобура, оһуокайга бары биир хитимҥэ киирдэххэ чахчы киһи били туруга тупсар уонна буоллаана били сырдыыр диэбит курдук. Онтон кыайан оһуокайгын туппатаххына, дьон төттөрү-таары илиилэринэн сыыһа хамсана сылдьар буоллахтарына, биир тэтимҥэ киирбэтэхтэринэ, ол алгыһы кыайан биэрбэккин диэбит курдук. Ыллыҥ да хатаммат диэбит Холобура курдук. манна киһи этэ-иинэ барыта үлэлиир буоллаа дии. Оннук буолла. Саннын, бу илиин, Да, да. тарбахтарын, сүһүөхтэрин, мэйииҥ, Оннук. онноор тас көрүҥүн эмиэ көрүнэр Оннук бар. буолуохтааххын дии. Өйдүүн, ханаалыын, дьэ били хайдах эрэ турукка киириэхтээххин. Эн бу дьоҥҥо дьэ үтүөнү, үчүгэйи түстүөхтээххин диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына былыр-былыргаттан дьэ бу үчүгэй күөххэ үктэнэн, аар айыылар алгыстарын иҥэринээри биһи өбүгэлэрбит барахсаттар күн бүгүнүгэр диэри дьэ үчүгэй баатык, мааны баатык таҥнаннар, таҥас симэх кэтэннэр, бу оһуокайга көрсүһээри, бэйэ-бэйэлэриттэн дьэ илиилэриттэн тутуһан биир ситимҥэ киирдэхтэринэ улахан алгыс түһэр. Холобур ити Михаил Носов диэн художник баар онно буоллааны бу аал лук оһуокайга маннык төгүрүйэ сылдьаллар, ону үчүгэй алгыс түстэҕинэ ол түһүлгэттэн аал лук мас үүнэн таххар эбит. Ол аал лук маска буоллаана чыычаахтар да бааллар, араас үүнээйи баар, оннук үчүгэй түһүлгэни таһаарыахтаах. Оччоҕуна айыы сарыала түһэн эн чахчы туохтуохтааххын, үчүгэй алгыһы таһаарыахтааххын диэн ону билигин буоллаҕына ча киһи барыта оһуокайдыыр курдук эрээри биһи ол оннук таһымҥа наһаа оннук тиийэ иликпит хэп тоҕо диэтэххэ киирбит дьоннор хайдар илиилэрин тус-туспа хамсаналлар бу этээччи киһи хайдах туттарый ол курдук таһымҥа тиийиэхтээх онон этээччи киһи бастатан туран үчүгэйдик үчүгэй куоластаах буолуохтаах уонна буоллаҕына үчүгэй тыллаах-өстөөх буолуохтаах, алгысчыт буолуохтаах буолла уонна дьоннорун барытын биир кэмҥэ туох да сылдьыбакка үчүгэйдик хамсанан үҥкүүһүт буолуохтаах. Дьэ ити үс туоҕу тутуһан, үчүгэйдик алҕаан, силээн эттэҕинэ кырдьык этэргэ дылы өбүгэлэрбит этэллэргэ дылы аар айыылар ситимнэрин тутаммыт чахчы алгыстанан. Былыр алгысчыт эбит оһуокайдьыт эп бу күн тула эргийэн күн бу сарыалын түһэрэн сандаардан дьоннору күүһүрдэр, уоҕурдар, дьэбилэтэргэ дылы. дылы бу күөх сайыҥҥа эһиги үктэнэҥҥит били доруобай буолуҥ, алгыстаах буолуҥ диэн оннук алгысчыт эбит. Онтон дьэ ити холобура биһиэхэ хас даҕаны били итэҕэл киирэн, хайаан, умнуллан туохтаатаҕа ити. Холобура ити профессор Петров Николай Егорович этэр дии ол оннук алгыһы эһиги этиэхтээххит үчүгэй тылы киэргэтиэхтээххит дии. Күн үҥкүүтэ хоробуот диэххэ да илиилиттэн тутуһуу омукка бараларыгар кэриэтэ баар баар дии. буоллаҕа дии. Ол аата оттон омугу, дьону-сэргэни түмэр үҥкүү быһыытынан Оннук билэллэр буоллаҕа дии. буоллахпыт дии. Оттон холобура аан дойду дьоно икки атахтаах, босхо бастаах бороҥураан хим биир бары майгыннаһабыт буолла. Огунан баран хаҥарар тылбыт, өспүт, туптуубут, хаптыыбыт эрэ атын буолар. Холобура ити нууччалар мэлииппэлэр хим биир алгыс, хим биир үөһэттэн таҥараттан үтүө үрүҥ күүһү көрдөөннөр, этэннэр, ол туоҕунан биһиги эмиэ хахалар оннук алгыстыыр буоллахпыт. Үчүгэй тыл этэн, дьээн бу көтүү айыылар алгыстарынан арчылаан, буор кутуҥ бухайтыйдыын, салгын кутуҥ саһарҕалыы сандааран күннүү күндээрэ ырыт диэн итинник курдук биһиги турукка дьону үөрдэн көтүтэн этитиэхтээхпит. Онтон ити инник тылы-өһү барытын өйгө тута сылдьыахха мэйиил өйүүр буоллаа дии. Оннук. Буолаары буолан биһи аныгы үйэҕэ. Холобура биһи күннээҕи олохпутугар ити тыллары туһаммаппыт ээ. Ону холобура буоллаана ити профессор Петров Николай Егорович холобура хаҥа оһуокайдааччыларга хүбэлээбит курдук. Холобура киһи бэйэтин өйүн, ханаатын, куойатын, маҥкытын холобура толору туохтуругар элбэх кинигэни ааҕыахтаах, нойосуустаан да өйүн ханаатын күүһүрдүөхтээх. Холобура биир даҕаны бу төбөҕөр мэйиигэр тугу да киллэрбэтэххинэ били этэр-этэр тылыҥ-өһүҥ даҕаны сымсах буолар буолар. Онтон дьол кинигэттэн ааҕан, тугу эрэ маннык үчүгэй истэҥҥин киллэрдэххинэ бэйэтэ маннык халаллан таххан иһэр. Онтон эһиги бу кыһын Арчы дьиэтигэр оһуохайдыыгыт, сайынын бу сынньалаҥ пааркатыгар. Төһө роталааҕый бэйэтин энергетикатынан оһуохай кэмиттэн? Холобура буоллаҕына, үчүгэй түһүлгэни таһааран биир хитимҥэ киирдэххэ, кыһын да киһи улахан үчүгэй энергияны ылар. Эп онтон холобура батыһа сылдьар дьоннорун туттуллара, хапталлара буоллаҕына, илиилэрин маннык тута сылдьар, кэпсэтэ сылдьар, эһигин үтүктэн батысыспат буоллахтарына, барыта ыһыллан хаалар диэбит. Эн киниэхэ күүһү-күдэҕи биэрэ сатаабытыҥ кыайан тиийбэт диэбит Хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Холобура, үчүгэй баҕайы киһи эттэҕинэ, эн түһүлгэҕэ да киирбэккэ олороҥҥун иһиттэххинэ, кырдьык отой күүс-уох иҥэринэҕин. Ол иһин буолла, холобура, биһи үс хатыҥ ыһыахпытыгар буоллаана хайаан да ыйталлар дии, Дархан уолаттаргыт быйыл кытталлар дуо, оны истээри кэлээри гынабыт диэн. Анаан-минээн. Анаан-минээн. Онтон оһуохайга киирээри сылдьар киһи тугу тутуһуохтааҕый, тугу билиэхтээҕий, турукка киириитэ, аһа-үөлэ, таҥаһа-саба хайдах тэриллиэхтээҕий? Отон бастатан туран эн дьоҥҥо сэргэҕэ көстөргөр үчүгэй таҥастаах-хаптаах буолуохтааххын, ыраас буолуохтааххын, кирдээх таҥастаах-хаптаах буоллаххына дьон эмиэ тэйитэҕин буолла уонна үөрэ-көтө сылдьар буолаҕын, күүрэ сылдьар буоллаххына эн дьону бэйэҕэр кыайан тарпаккын буоллаҕа дии. Уонна оттон ол нойосуус сорохтор баар тойосуустууллара буолуо сыыһа диэбэппин. Ол гынан баран мин бэйэм буоллаҕына оттон туохха түһүлгэҕэ кэллэхпинэ түһүлгэни хайдах тутарбыттан бэйэм тылым киирэр диэбит курдук. Дьон санаатын көтөхтөххүнэ хырайдыын-харахтыын, ыарыһах ыарыытааһар, оннооҕор хатан турар мас кытта көҕөрөр диэн этэллэр да оннук туруктаах, оннук туоҕу биһиги холобура бэлэмнии сатааммыт, холобура элбэхтик оһуокайдыыр киһи буоллаҕына били тыына үчүгэйдик тыынар даҕаны, үчүгэйдик этэр даҕаны, ол иһин ити 387 күҥҥэ сорох күн түөрт өрөбүл, сорох күн биэс өрөбүл онно бартын оһуокай ыыта сатыыбыт. Оччо төһөннөн элбэхтик этэҕин, холобура ити кэтээн көрдөххө буоллаҕына ити дьүүллүүр сүбэҕин үлэлээтэххэ наһаа үчүгэй айылҕаттан куоластаах этээччилэр бааллар эп. Окунан май эппэккэ бар кэлэн баран этон ол наар эппэккэ сылдьан баран эмискэччи кэлэн эттэхтэринэ тутатына билэҕин бу киһи түһүлгэтин тутуута отой атын хоҕус диэн эбит курдук. Төһө да ол киниэхэ айылҕа биэрбит куолаһа баарын үрдүнэн түһүлгэ тутуута диэн хаамай эппиэтинэстээх, хаамай кытаанах буолар. Дьэ, баҕар биһи биэриибитин көрөн быйыл ким эрэ бастакытын түһүлгэҕэ киирээри гыныаҕа дьэ, холобура, тугу аһаан кэлиэхтээхпиний, иһим тот буолуохтаах дуу, кыратык чэпчэки оҕустук Наһаа кэлиллиэ уохтаах киһи ити Хэниэлээх буолуохтаах. Хэниэлээх буолуохтаах. Кынаттастахха киһи күөмэйэ ыалдьар, киһи барыта доруобай буолбат буоллаҕа дии. Онон хайдах эрэ туох отон Миин эбэһээт иһэн кэлиллиэхтээх. Хахалыы миин. Миин испит киһи арыый даҕаны тэтиэнэх буолар. Итии үүттээх чэйи, холобура мин бэйэм оннук оһуокайга аһаан барабын, огунан баран наһаа химтибэккин бу. Аччык барбыт киһи кыайан отой эппэт. Һылайан хаалаҕын уонна дьоннорго оттон киһи барыта оттон билэтэргэ дылы үөрэ-көтө сылдьыбаттар буоллаҕа. Араас сирэй-харах оттон хайдах баҕарар туох буолар буолунан киһи туохтуур. Ол иһин буоллаҕына эбэһэ сылаас уулаах оннук туохтаныллыахтаах. Марта Михайловна, арааһа оһуохайдьыт түһүлгэтигэр бэйэтэ эмиэ психолог курдук буолан наада буолуо дии. Ким баарын көрөн, истэн, төһө саастаах дьон бааларын көрөн истэн. Хаамай сөпкө психолог буолуохтаах, дьону көрүөхтээх, чинчийиэхтээх, бу дьоҥҥо хайдах туоҕу туоҕу эттэхпинэ истэннэр киирэллэрий диэн. Маннык хамсаныҥ, маннык тутуҥ, маннык киириҥ диэн дьаһайар курдук эттэххинэ ким дьаһайтарыаҕай да? Маннык хамаандалыыр соҕус курдук эттэххинэ ким сөбүлүөҕэй, онон дьон санаатын өрө көтөҕөр курдук, алгыстыыр курдук эттэххэ уонна да бары биир тэтими туттахха ардыара эмиэ наһаа үчүгэй буолан хаалааччы. Холобура, мин итин 2017 сыллааҕы оһуокай түһүлгэтин саныыбын һэп, билигин харахпар да көстөр уонна хаһан да үйэбэр оннук элбэх киһи киирбэтэҕэ һэп уонна икки өттүгэр кынаккар ото үчүгэй дьоннор баар буолуохтаахтар иин кытта тэбистэҥҥэ хаамсар, тэбистэҥҥэ куоласкар олорсор. Ол икки күүстээх кынаттаах буоллаххына, ол кынаты батыһаннар атын дьоннор эмиэ оннукка туохтууллар. Тардыһаллар. Тардыһаллар. Онтон эһиги билигин оһуохайгытыгар хаамай эдэр саастааххыт хас буолааччыный уонна саастааххыт хас буолааччыный? Холобур, хаамай саастаахпыт 99 саастаах Аардархан этээччи убаастабыллаах Осипов Егор Михайлович. Мин киниттэн наһаа сөҕөбүн уонна кининэн киэн туттабын уонна кини хааһыгар итинник алгыстаахтык тиийбит киһи даа диэн уонна кини түһүлгэтигэр киирдэхпинэ чахчы алгыстанан тахсабын уонна хайда эрэ санаа ыраас санааланан үөрэн-көтөн таххабын. Онтон эдэр этээччилэр диэн холобура хаамай эдэр этээччи 19 саастаах Эрик Егоров диэн эмиэ отой оҕо сааһыттан этэр этээччибит отой кырдьаҕас киһи курдук этэр уонна тыла-өһө наһаа үчүгэй. Лоппааччы. Лоппааччы уонна чахчы кини түһүлгэтигэр киирдэххэ киһи бу эдэр оҕо диэбэккин киниттэн элбэҕи ылаҕын уонна чахчы били дуоһуйаҕын диэбит курдук. Холобур, дьүүллүүр сүбэҕэ олороммун эбэһээт итинник сөбүлүүр этээччилэрбэр киирэммин чахчы дуоһуйан чахчы Чы били дьэдэл батаҕыҥ ыадьа сылдьаан, сиһиҥ көһүйэ сылдьаан ити уолаттар түһүлгэлэрэ киирдэххэ киһи хайдара кынаттана түһэр чэпчии түһэҕин. Эмчит курдук эми көрө Бу эмчит, алгысчыт уонна буоллаҕына уйулҕаһыт буолуохтаах. Хаама сөпкө бэлиэтии көрөр эбиккин. Үс хатыҥ ыһыаҕар буоллаҕына Дархан уонна үтүөлээх этээччилэрбитин, саҥа хаҕалааччылары барыгытын киириҥ диэн ыҥыра сатыыбыт. Биһиги ол эбэһээт бу үтүөлээх уонна наар идэтийбит этээччилэр этэллэр диэн буолбатах, хаҥа холонооччулар эмиэ этиэхтээхтэр уонна ити дьоҥҥо сэргэҕэ биллэр саастарыттан тутулуга суох. Холобура, Лариса Николаевна Иванова диэн эмиэ Хунтаарга наһаа үчүгэйдик этэр Дархан этээччи баар. Холобура, ол сылын аайы эмиэ Хунтаартан бу Лариса Николаевна кэлиэ дуо диэн ыйытааччы наһаа элбэх. Арааһа ити үҥкүү киһини мэйиитин өйүн-санаатын үлэлэтэр буолан түөһэйии ыарыыттан эмиэ харыстыыр буолуохтаах. Ото холобура буоллаҕына ити ким Егор Михайлович курдук холобура кини отой түөһэйбэккэ сылдьар. 99 саһар уонна хас кэллэҕин аайы хаҥаттан хаҥан этэр отой били хал буолбут курдук ол эппитин эппэт хаҥаттан хаҥа бу туоҕу хоһуйууну хоһуйар. Олус үчүгэй. Онтон оһуохайга эмтэнэ кэлэбит, сынньана кэлэбит диэн дьоннор бааллар дуо? Уонна туох эмит маннык түгэннэр баар буолааччылар дуо? Оннук эмтэнэ, оннук дуоһуйа кэлэбит диир дьоннор бааллар. Холобура биир эмиэ эмчит Уус Алдантан төрүттээх кырдьаҕас ветераннар биһиэхэ кэлэр уонна бу оһуокайдьыттары көрөн олорон наһаа хайгыыр уонна хаһан итэҕиний хаһан итэҕиний киириэм этэ диэн оннук туохтуур дьоннор бааллар уонна холобура кинилэр бэйэлэрэ эппэтэрээрилэр бу батыһа көрө дуоһуйа кэлэр идэлээхтэр. Олус үчүгэй диэн. Онтон 99 ити 100 саастаах дьон бааллара ол бу оһуохай киһи доруобуйатыгар туһалааҕын мэктиэтэ буоллаҕа. Туһалааҕын мэктиэтэ буол Егор Михайлович хайдах курдук ыдьарый бэйэтэ эттэ да баран хаалбат өссө биһи этэрбитин кэтэһэн онно кынаттаһамман барар. Биир оннук туохтаах. Уонна буоллаҕына ити туох икки өттүгэр били маннык туохтаах кэлэр дити хаамааччылар хаалыктаах туохтарынан туохтанан кэлэр ди. Наһаа үчүгэй баатык дьоһуннаахтык ыдьар. Оннук. Оһуохай тылын истэммин мин туох эрэ ис дьоҕурум, ис кыаҕым арыллыан сөп холобура туох эрэ үлэни оҥороору гыннахпына дуу, ханна эрэ ситиһирэнээри гыннахпына дуу, иннэ туох күүһү биэрэрий оһуохай? Итинник арыллыахтарын хөп-хөп манна кэлбит дьоннор итинник үллэстэллэр хөп. Арыйыаххытын хөп холобура манна сылдьыбыт дьоннор үчүгэйдик эппит киһиттэн били хайдах эрэ куттара хүрдэрэ хырдаан хаалар уонна буолла били настырыанньаланаллар уонна наһаа үчүгэйдик эттиҥ мин эмиэ маннык туохтуохпун хөп эбит дииллэр. Киһини кынаттыыр эбит. Бэс ыйын хүрбэ биир күнүгэр күммүт саамай күлүмнүүр, сырдык аҕалар, киһи санаатын ыраастыыр, арчылыыр, үтүөннэн туохтаатаххына уонна биир ситимҥэ киирэн оһуохайдаатахха кирдьик киһи үйэтэ уһуур, мэлдьи кэрэ, кырыһыаба, үчүгэй буоларга холобура киһи тардыһар. Онон бу хахалар аҕыйах бэйэбит сомоҕолоһон сырыттахпытына иллээх, эйэлээх, түмсүүлээх тугу барытын кыайыахпытын сөп дии саныыбын. Оннук. Мин бүгүн дьоллоох киһибин. Ол курдук үйэ кэриҥэ саастаах Егор Михайлович Осипов аттыгар кэлэн олоробун. Кини билигин 99 сааһыгар сылдьар. Дьэ, ытык кырдьаҕаһы кытта биһиги оһуохай доруобуйаҕа туһатын туһунан кэпсэтиэхпит. Егор Михайлович, биһи бүгүн оһуохай киһи доруобуйатыгар суолтатын туһунан кэпсэтэбитчи. Эн оһуохайдьыт киһи быһыытынан хайдах этиэххин сөбүй киһи этигэр-сиинигэр кини хайдах дьайыылааҕый? Олус үчүгэй туохха Киһиэхэ оһуохай туохха доруобуйаҕа үчүгэйэ дакаастанна элбэх эмээххиттэр, оҕонньоттор бүтүн 80 саастарыгар тиийдилэр. Онон оһуохай туохха икки өттүлээх оһуохай оһуохай бииринэн спортивнай Этикетка бар, иккиһинэн доруобуйаҕа туохтаах медицинскэй туох бар. Онон оһуохай туох таһара үчүгэй. Бииринэн хамнанаҥҥын оһуохайдаан ойон хамнанан эргийэн оһуохайдаан спортивнай буолаҕын. Оттон оһуохайдаан тылгын дьон батыһаллар туохтан күүрэн уонна бу илиигиттэн тутуһан ол электрическэй туохтунан туохтаан эһэ киһиэхэ доруобуйатыгар үчүгэй тугу биэрэр. Дьайыыны. Эн холобура төһө уһуннук оһуохай этиэххин сөбүй билигин? Биир чаас, биир чаас сайын полтора часа этиэххэ можно. Бэс ойууру бүтүннүү бу хайдах үүнэн турарын, хайдах кыһын кыстаабытын, кыһын манна дэлби көмнөх хаар түһэн хабан ититэн турар, онон бу итийбит бэспит үүнэн сайдан турарын маны биир чааһы быһа оһуохайдыахха можно, бу хоһуйуохха можно. Туохта Олус элбэх бу уонна ити үчүгэй баҕайы хатыҥнар бааллар аҥаардас айылҕаны даҕаны чааһы чааһына оһуохайдыахха можно. Өрөбүлгэ пааркаҕа бу оһуохайдыы кэлэҥҥин түөрт чааһы быһа үҥкүүлүүр эбиккин дии. Ээ, онно. Сүһүөҕүн ыалдьыбат дуу, илиин атаҕын ыалдьыбат дуу, хайдах сылдьаҕыный? Это үчүгэй туохха өссө ыарыым барыта үтүөрэн барар туохха да онон нервный система туохтур сайдан нервный система сайдан барыта ыарыым үтүөрэн барар Өссө хатыы кэлэҕин уонна хатыы бараҕын да? Туохха автобуһунан кэлэбин. Уонна хатыы автобуска дылы хатыы дьиэбит. Кыһын арсы дьиэтэ диэн дьиэҕэ оһуохайдыбыт. Онно эмиэ сылдьаҕын? Онно постоянно сылдьан. Егор Михайлович, бэйэҕин хас саастаах курдук ханаҕын? Олох хааспын олох ахтыбат этим. Ону бу билигин ити дьоннор аҕыннара буоллар. Кырдьыбытым кэннэ бу дьон барыта сааһын хаһый, сааһын хаһый диэн надоел буолуохпар дылы ыйыталлар. Онтон өбүгэлэргэр уһун үйэлээхтэр бааллара буолуо дии? Ээ, өбүгэм былыр ким диэн Хаамай ийэм төрдүнэн 1703 сыллаахха Быыгына диэн киһи олорбут. Быыгына диэн бу ийэм төрдүнэн отутусту төрдүнүстү эһэм буолуохтаах. Ол эһэм 93 сааһырда олорбут, 93 года. Үстэ кэргэннэнэ сылдьыбыт. Онно бүтүн уонтан тахха оҕону төрөппүттэр. Уонтан тахха оҕолоох эбит. Эн маннык хааскар тиийэргэр туох көмөлөстө дии саныыгыный? Этэбин үлэ көмөлөстө, үлэ. Пенсия барыахпар дылы үлэ да үлэ, үлэ да үлэ. Ол кэнниттэн пенсия таххан бараммын биэс сүөһүнү ынах итэһириттим, ат итэһириттим, сибинньэли итэһириттим, курусса ииттим, хаас ииттим. Тугу иппэтэҕим сельскохозяйствоны барытын онно барытын үлэлиэххэ наада. Онно бары аһаталыахха наада. Дьон бары уһун үйэлэниэн баҕарар, чэгиэн сылдьыан баҕарар дии. Үлэттэн атын өссө туох баарый холобура киһи үйэтин уһатар? Үлэттэн ыла дьэ ол билигин оттон спортивнай заниматься гыналлар. Спортивнай эмиэ туһалаах туохтал доруобуйаларын дьэ бу оҕолор көннөрө сылдьаллар. Ити спортивнай сүүрүү-көтүү, хамсаныы, киһи хамсамма, хамсаныахтааххын, хамсамматыҥ даҕаны оннооҕор күөл уута сүүрүктээбэт буоллаҕына сытыйан хаалар күөл уута. Сүүрүктээх буоллаҕына олох туох да буолбат сибиэһэй сылдьар күөл күөл уута. Онуоха холоотох киһи эмиэ хамнанар буоллуҥ даҕаны барыта туохтаах. Онон ити оҕолор спортивнай хамсаналлара доруобуйлара үчүгэй. Эн өссө оһуохайы таһынан хаамар эбиккин дии? Сарсыарда аайы ол алтаҕа тураммын хаамабын биир чаас устатыгар. Биир чаас киһи хаамыытыгар 5 километры барыахтаах диэн баар. Онон 5 километры хаамар буолуохтаахпын. Бэйэҥ оҕото сылдьаҕын дуу? Э? Бэйэҥ соҕотоҕун сылдьаҕын Ээ, соҕотоҕун сылдьабын. Соҕотоҕун бу туохтаах ити торуоспунан эрэ көмөлөһүндөрүм билигин. Билигин торуостанным, урут торуоһа суох сылдьар этим буолла. Оһуохай дьиктитинэн туохха көрөҕүнүй? Оһуохай Дьиктитин, кэрэтин, үтүөтүн туохха көрөҕүнүй? Ото ол хоһуйааһына итиннэ бииргэ тутуһан үҥкүүлээһинэ, онно ол туохха эргийээһинэ, ол туох күнү күнү утары барбаккын, күнү күн курдук эргийэ сылдьыахтааххын, онно ол полезная онно сытар кини туохха Онтон араас састаах дьон бар буоллахтара дии. Онон кинилэр тэтимнэрин батыһаҕын да, тэҥҥэ бараҕын да, эбэтэр эйиэхэ уустук оҕус эмиэ буолуон сөп дуо? Ээ, батыһан бөҕө буол туохха туохта дии Уонна туохха оһуохай сомоҕолоһуннарар киһини бары барыта биир кэм буолуохтааххын. Урукку буоллаҕына таах тугу кими кытта да өтүспэккин да үөхсүбэккин да барыта биир тэҥ биир үчүгэй настроениелаах үчүгэй көхтөөх сомоҕолоһо сылдьаҕын. Сомоҕолоһуу диэн балар буолар. Сомоҕолоһуу үҥкүүтэ диэ. Ээ, сомоҕолоһуу. Электрическэй энергияны ылабыт. Бу манна электричество тутуһа тутуһан манна электрическэй энергия маннык тутуһартаххына электрическэй энергия киһиэхэ бу 100 киһи буоллаҕына ол 100 киһи энергията бары холбоһон туохха киһи сүрэҕэр манна туоҕар барыта киирэн көнөр доруобуйа буолар доруобуйа буолар. Эн санааҕар хайдаҕый киһи уһун үйэлэнэригэр санаатын күүһэ сабыдыаллаах дуо? Аа, олус олус санаат. Хайдах аналлаах ыдьахтаахпыный мин? Санаата үчүгэй туох буолуохтаах уонна туохха аһылыккыр эмиэ көрүөхтээххин. Аһылыккын мээнэ аһан уойан хаалар эмиэ куһаҕан уойар. Уойбут мин туохтарым бары уойан хаалбыттара. Уойан хаалбыт дьоннорум суох буоллулар. Уойар. Биэ кымыһа дьэ доруобуйаҕа үчүгэй. Биэ кымыһа. Итиэннэ туох үчүгэй киһиэхэ үчүгэй туохтаах буоллаххына рыбый жир диэн баар. Балык сыата. Мин балык сыатынан 47 сыллаахха балык сыатынан аһаабытым. Эмиэ ол үчүгэй. Итиэннэ кыра эрдэхпинэ аҕам чычаас баҕай биэлээх этэ. Ону кымыс, кымыһы кыра эрдэхпиттэн кымыһынан хайын аайы кымыс иһэбин. Биэ кымыһа, биэ бэйэтэ саахардаах, биэ кымыһа, онон ол Энергияланаҕын? Ээ, саахардаах кыһын кулун этинэн, оттон билигин балыгынан балык эмиэ үчүгэй балык, кыра балыктар үчүгэйдэр. Күстэх диэн, күстэх диэн. Ол күстэхтэр итини мунду ити үчүгэй балыктар итини. Элбэҕи аһаан ээстэххинэ эмиэ мантан үтүллэн кыайан оһуохайын таххыбат. Онон чэпчэкитик аһыахха наада. Оччоҕуна эрэ үчүгэй. Ыһыахтарга сылдьаҕын дуу, оһуохайдыыгын дуу, ханна ыһыахха сылдьааччыгыный? Ээ, үс хатыҥҥа постоянно сылдьабын. Сыл аайы көчүппэппин почти ыһыахха ыһыахха. Быйыл эмиэ бараары сылдьаҕын? Аа, быйыл эмиэ хатаннаана барыам этэ. Тылгын өскүн уларытаҕын дуу, нар биир оһуохайы этиэххин Ээ, сөп дуу? уларытан олох хаҥатта хаҥаны, хаҥатта хаҥаны биир маһы туойан иһэн киһини туойан эннээн онно туох буккуйар буоллаххына Дьонуҥ даҕаны били оһуохай эйиэхэ туохха кынат буола сылдьааччыктар эмиэ сөбүлээбэттэр онно туохха буккуйан буккуйан этэр буоллаххына онон буккуйа уһуохтааххын наар барыахтаах саха тыла батыһыннарардаах холобур туохха сибээстэһиилээх бэйэтэ саха тыла барсан иһэр туох холобур туох диэн тыл баар. Кукааку кулубалаах или Киргил кинээстээх диэн туора итинник сибээс таххан иһэр, таххан иһэр, таххан иһэр буолар. Онон оһуохай эмиэ туспа туохтардаах. тардыылардаах уонна ситимнэрдээх ситимнэрин быспакка ол оһуохайы биир кэм ыытан иһиэхтээх. Оһуохайга киирбит дьоҥҥо барытыгар этэбин доруобуйаҕыт тубустун, дьоллоох олох тосхойдун диэн оһуохайдаан бүтэрэбин. Ыллыы түһэбин да биир төгүл. Ыллаан, ыллаан иһитиннэр. Оһуохайдоор, оһуохай, эгейдэр, эгэй диэн кылыһах диэн буолар. Манна кылыһах көмөгүнү кылыһахтаан туойаҕын. Үчүгэй уһуннук кылыһахтаан туойдаххына дьон хоточчу киирэр тутуһан. Болҕомто тардаҕан буолла дии. Кылыһах диэн. Егор Михайлович, дьэ, кэпсээниҥ элбэх быһалаах өссө да олоруох курдукпут, ол эрээри биэриибит бүтэрэ чугаһаан эрэр. Аха, эн дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу баҕарыаҥ этэй, туох алгыс тыллааххыный? Оттон мин дьэ баҕарар баҕарым манча тэбин эһиги дьоллоох олох тосхойдун, доруобуйаҕыт тубустун, итиннэ туох да быйылгы хайын хитиһиилээх буоллун, быйылгы хайын үүнүүлээх буоллун, быйыл үүнүү биһини аһаттын, иһиттин биһиги аһылыктан Итиэннэ туохтан айылҕаттан тутуллан турабыт. Онон айылҕа биһини көмөлөһөн быйыл туох да үнүүлээх буолуохтаах. Ынахтаах буолан ынахпыт аһаппыта, ынахпыт таҥыннарбыта, ынахпыт биһини дьиэлээбитэ кыра маннык маһынан туруоттаан баран ынах нобуоһунан хыбаан-хыбаан дьиэ ититэн олорон, олорон кыстаан онон ынах туохка сүөһү ынах сүөһү саханы хаха гыммыта. Айылҕаны кытта ситиммит сүөһү сылгы диэ. Айылҕаны кытта сөбөстөх. Егор Михайлович, эн миэхэ бүгүн дьоллоох түгэни бэлэхтээбиккэр эйиэхэ махтанабын. Дьоллоох, дьоллоох бол, доруобай бол. 100 сааһын чугаһаан турар кэмигэр чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Спасибо, большое спасибо. Биэриибитин салгыыбыт. Биһиги оһуохай оҕо доруобуйатыгар дьайыыта диэн ыйытыыга Бүгүн биэриибитигэр кыттар Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Мария Иванова. Мария Түөкүнүнэн. Түөкүнүнэн. Аха, эн билигин иккис оскуолаҕа Дьокуускайга фольклор уруогун биэрэр эбиккин дии. Бэйэҕинэн билэ сылдьар буоллаан дии. Оһуохай бу үгэспит оҕолорго хайдах дьайар эбитий уонна бу куорат сиргэ ити үгэһи үөрэтэр төһө уустуктардааҕый? Оһуохай бу аныгы билиҥҥи оҕолорго мин саныахпар наһаа туһалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу манна киһи били саха оҕото сахалыы кута хүрэ уһуктан саха буоларыгар тиийэр холобура. Ону оһуохай били киһиэхэ туох диэххэ сөп үтүктэҕин буоллаҕа биир үксүн. Ол иһин оҕолорго хатылыылларыгар Хатылыылларыгар чэпчэки холобура. Булгуччу хас биирдии бу 30 нойосуус үөрэтэҥҥинэн туттарыахтааххын диэн буолбатах. Оннук. Олус табыгастаах көрүҥ диэххэ сөп. Хайдаар онно кэтээн көрдөххө үксүн нууччалыы хаҥалаах оҕолор бааллар дьахталлара биһиги бэйэбит сахабыт оҕото ол гынан баран кини бу дьыссаакка дьаһалаҕа им быһыйдьан холобура нууччалыы тылга көһөн хаалбыт уонна дьиэтигэр бу туттар тыла нууччалыы буолбут оҕолор ити оҕолору ордук хайдара сатыыллар. Тоҕо эрэ били бэйэлэрин айылҕаларынан кинилэргэ күүс кэлэр быһыылаах сөп. Бу эн бу оһуохайы нөҥүө эн сахаҕар төннүөххүн сөп, сахалыы тылы билэр буолуоххун сөп диэбит курдук. Тоҕо эрэ инник оҕолор ордук сысталлар. Холобура, дьэ мин кэтээн көрөбүн. Туох тылларыгар холобура ыарахаттардаах буоллааччы кинилэргэ үөрэтэллэригэр. Огона баран ол оннук холобура нууччалыы тыллаах оҕолор мин оһуохайдыахпын баҕарабын. Мин үөрэтэбин, этээччи буолабын диэннэр этэллэр холобура. Ол итинтэн хаҕаланар. Хас сыл үлэлээтиҥ ити оскуолаҕа? Оскуолаҕа үлэлээбитим 11 сыл буолла. Онтон уларыйыыны төһө көрөҕүн холобура оҕолоргор? Оҕолорго оттон хайдар маннык кэтээн көрдөххө уопсайынан оҕолор наһаа уларыйан иһэллэр. Холобура 11 сыл анараа өттүгэр кэлэн үөрэппит оҕолорум олох атын оҕолор этэ. Онтон бу билиҥҥи оҕолор олох атыттар. Билигин бу араас гаджет, ол араас киһини аралдьытар хоччото да суох туох элбэх холобура биһиги урукку мультиктар курдук билигин мультиктары көрөр буолбатахтар. Куйаар нөҥүө бу араас туохтары көрөллөр. Мультиктары эрэ буолбакка араас биэриилэри көрөллөр холобура. Улахан дьайыыны оҥорор дии. Оҥорор. Оҥорор. Оҕолорбут ол иһин хайдах эрэ. ыарахан соҕус буолла билиҥҥи кэмҥэ оҕолору үөрэтэр уопсайынан. Холобура мин фольклор учуутала буоллаҕым дии, ырыаҕа тойукка үөрэтэбин, биир үксүн үөрэ-көтө сылдьабыт, ыллыы-туойа сылдьар дьоннор буоллахпыт дии. Онтон бу хайдах курдук бу оҕолору ааҕарга, суруйарга, хуоттуурга үөрэтэр диэн дьэ ыарахаттардаах дии саныыбын тоҕо диэтэххэ билиҥҥи оҕо болҕомтото суох, хайдах эрэ атын эйгэҕэ сылдьар курдук. Барытын кылгас-кылгас Кылгас кылгастык уонна бу орто дойдуга хайдах эрэ толорутук олорбот курдук хайдар буолан хаалла. Ол иһин оскуола оҕолоругар билигин үөрэтэр уопсайынан ыарахаттардаах. Эн чэпчэкитэ оҕолоох сылдьаҕын. Оннук сиэххэ Эппиэтинэстээх, икки төгүл эппиэтинэстээх оҕолоох сылдьар буолаан дии. Тапталынан киирэн кэлэҕин буолла. Бу оҕолоргун үөрэтэ, ыллыы тураҥҥын, туойа тураҥҥын, эбэтэр көрдөрө тураҥҥын үөрэ-үөрэ кэпсиигин дии. Ол онно миһаныахпар оҕолорго дьайар дии саныыбын холобура. Онтон ти кэпсэттибит ти холобура да оһуохай киһи доруобуйатыгар туохтаах диэн, туһалаах диэн. Били памяткар диэххэ да нуччалыы эттэххэ памяткар үчүгэй, тыын ыларгар үчүгэй бэйэтэ спорт көрүҥүн курдук диэн. Онтон оҕолоргор оннук уларыйыыны бэлиэтии көрөҕүн дуо? Оҕолорго оннук уларыйыылары бэлиэтии көрөбүн. Бастатан туран оһуохай диэн бу биир сүгүрүйэр итэҕэл үҥкүүтэ. Мин оннук көрөбүн сөп. Итэҕэл үҥкүүтэ ол аата бу оҕо бу үҥкүүгэ үҥкүүлүү сылдьан кини кута-сүрэ бөҕөргүүр. Ол аата кини доруобуйата эмиэ тупсар. Киһи кута-сүрэ үчүгэй буоллаҕына, тас эттигиҥ үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Кутун сүрүн тирэхтээх буоллаҕына, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах да буолар буоллаҕын дии. Оҕолорун үөрэхтэригэр тупсубуттарын бэлиэтии көрүөххүн сөп Мария? Куруук ыйытабын маннык туох сэммин. Үөрэххитигэр хайдаххытый эһиги диэммин ыйыталаһабын. Ону бары үчүгэйбит дииллэр. Хайдах эрэ маннык бу оҕо куһаҕан этэ онтон үчүгэй буолбута диир кыаҕым суох. Тоҕо дьитэххэ иһин биир бу саха төрүт култуурабыт уус-уран айымньытыгар, хомуска буоллун, тойукка буоллун, оһуохайга иһин биир үөрэххэ тардыһар оҕолор эбэтэр кинилэр ис хаан иһин биир үчүгэй үөрэхтээх оҕолор кэлэллэр дии саныыбын. Хата эрэ били бэрээдэгэ суох иин оҕолор кэлбэттэр. Кими бэрээдэгэ суох иин оҕолор бааллар буоллаа дии. Ол эрээри оннук оҕолор кэллэхтэринэ бэрээдэктээх буолаллар оҕолор. Дии. Оннук буолаллар. Холобура били биһиги оскуолабытыгар бүтүн кылааһы үөрэтэбит. Ону төрдөн оҕо 35 оҕо үөрэнэр. Араас Ол онно, аха, ол онно бастаан били мэниктээн холобура оһуохайга киирэллэр, онно олох хатан хаампаттар, хаампаттар, онтон дэлби хаамыптарабыт, олох уруогу быһа даҕаны оһуохайдатыахпын сөп. Уочаратынан бэйэ-бэйэлэрин этиттэрэ этиттэрэ. Оччоҕуна хаһыс эрэ уруокпутугар холобура кэлэн баран, ол оҕо хайдах эрэ дьэ бу оһуохай тэтимигэр киирбит буолар. Ону били ити холобура биһиэхэ оскуолатыгар Вера Семеновна диэн наһаа үчүгэй начальнай алын кылааска уһуйааччы бар. Кини холобура кэтээн көрөр куруук инник сөп. Уонна этэр бу кини бу оһуохайга сылдьыаҕыттан хандары тубустаан диэн бэлиэтээн көрөн этэр. Кини холобура билиини биэрэ сылдьар кини буоллаҕа дии. Буотатта аахтара сылдьар киһи. Ол иһин наһаа хайыр бу фольклор уруогун кини холобура туохтук туохтук сыһаннаһар болҕомтолоохтук сыһаннаһар. Онно Мария иитии тута көстүбэт диэн оҕоҕо дии холобура кини ол түмүгэ сүүрбэ 30 сылынан көстүө буолла оҕоҕо дии ол иһин эн өссө бу учуутал киһи хаһан баарыттан инники сүүрбэччэ отучча сылы инникилээн иһэр буоллаан дии бу кэлэр көлүөнэҕэ. Оннук диэххэ сөп. Оҕо истэн олорор. Туойбат, оһуохайдаабат, уу да гыммат, ол гынан истэр, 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 онтон кэлин тута тахан кэлэр. Чахчы оннук холобура. Биһиэхэ ол 35 төрдүн оҕо үөрэнэ олорор, онно биэһэ эрэ олох үчүйдик маннык истэ олорор буолуон сөп. Хүрбэтэ бу курдук дьэ истэр истибэт буолуон сөп уонна эссе биэһэ олох мэниктии олорор буолуон сөп. Ол гынан баран ол мэниктии олорор оҕо билбэт диэн буолбатах. Кини иһин биир бу мантыттан истэ олорор. Ол аата киниэхэ иһин биир бу эн үөрэтэриҥ, биэрэриҥ барыта иҥэ олорор буоллаҕа. Ол аата эйгэ бар буолуохтаах. Бар буолуохтаах. Эйгин тэрийэ дьон буолуоххати. Урут сиргэ оһуохайга оҕолору ханна илдьэн үҥкүүлэтиэххэ сөбүй, ол эйгэни тэрийиэххэ сөбүй? Оһуохайга бу оһуохай түмсүүтэ тэрийэр өрөбүллээҕи оһуохайдарыгар тиийиэххэ сөп. Онно сааһынан даҕаны, киһитинэн даҕаны хааччаҕа суох. Ол иһин мин бу холобура оҕолорум онно бараннар оһуохайдыыллар. Холкутук сылдьаллар. Төрдүс, бэһис класстар үксүн. Сүрэҕэлдьээбэккэ бараллар. Сүрэҕэлдьээбэттэр, хата хороҕор бэйэбэр хуруйаллар. Барабыт паркаҕа буолар да оһуохай диэннэр холобура. Онтон онно наһаа үчүгэй эйгэ буоллаҕа дии. Эбээлэр бааллар, эһээлэр бааллар, кимиэхэ эрэ бэйэтэ эһээтэ оҕо буолуо дии. Оннук эйгэҕэ. Хөбүлүүллэр кинилэри маннык таптыгларын, хөбүлүүллэрин астыналлар. Оҕо тапталга наадыйар буолла. Наһаа үчүгэй. Онон төрөппүттэр чахчы даҕаны Арчы дьиэтигэр оһуохайга оҕолоргутун илдьэн, дьэ били сахалыы саҥарарга сахалыы тыыҥҥа иитиэххэ эбэбиттэн этиэхпитин сөп Мария. Онтон бэйэҥ холобура тус туруккар, бэйэҥ тутта-хапта сылдьаргар, доруобуйаҕар оһуохай хайдах дьайар дьаһаныгын? Олус үчүгэйдик дьайар дьаһаныыбын. Тоҕо диэтэххэ, эппитим курдук, хадара бу биһи оһуохайбыт күҥҥэ үөһээ айыларга сүгүрүйэр үҥкүү дии. Бу биһиги эргийэммит бэйэбит энергия олохтуубут. Ол курдук бу оһуохайдаатаххына киһи хаһырдыыр. Уонна особенно били үчүгэй оһуохадьыкка киирдэххинэ хадара маннык кутуҥ хүрүҥ көтөҕүллэн кэлэр аха ол иһин мин саныахпар олус үчүгэй дии саныыбын Эн бэйэт хойутаан кэлбит эбиккин дии оһуохайга эрдэ оһуохайдаабатах эбиккин дии бэйэҥ тылгын тупсараргар элбэтэргэр тугу туһанаҕыный хайдах бэйэҥ сайдаҕыный холобура бу мин оһуохайга кэлиэхпиттэн ыла сахалыы тылы быдан элбэҕи биллим. Холобура, бэйэбэр ол хаҥа арыйыы курдук буолар. Бу киһи үйэтин тухары үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр диэн. Бу оһуохай мин саха буоларбар наһаа маннык көмөлөһөр. Холобура, оһуохайдыыр киһи хайдах даҕаны боростуой тылларынан эрэ сылдьыбат. Ол иһин күннээҕи тылларынан. Уонна оһуохайдыыр буоллаххына, били үчүгэй тыллары истиэххин баҕараҕын. Болҕойон истэр буолаҕын, эбэтэр бу оһуохайдьыттар оһуохайдан ааспыт араас видеоларын да истэн, көрөн, уонна хуруйуулары киһи араас бу тылга-өскө болҕомтоҕун уурар буолан бараҕын. Хөп, онтон эйиэхэ бу күннээҕи олоххор кини көмөлөһөр дуу, холобура, культура диэн биһи көрөбүт холобура, үгэс, культура диэн көрөбүт онтон күннээҕи олоххор туһата туохханый оһуохай эйиэхэ? Оһуохай миэхэ бу итэҕэлбин, ис куппун бөҕөргөтөр. Мин бу оһуохайдыы сылдьаммын бэйэбин туспа омук быһыытынан көрөбүн холобура. Холобура бу атын омуктар бэйэлэрэ үҥэр таҥаралаахтар, үҥэр дьиэлээхтэр, дьэ онтон биһи оһуохайбыт биһи түмүстүбүт даҕаны сахалар ханна баҕар биэс да буоламмыт, алта да буоламмыт, 30 да буоламмыт, 100 да буоламмыт түмүстүбүт оһуохайдаатыбыт да биһиги итэҕэлбит бу сылдьар дии саныыбын. Бу күстээх ханаалаах буолаҕын хандаары. Туругуҥ күстээх буолар. Сомоҕолоһо түһэҕин. Онтон оһуохайга сылдьалык дьоҥҥо тугу хайдах этэн эн оһуохайга ыҥырыаххын сөбүй, ымсырдыаххын сөбүй, тугу кинилэр билбэккэ сылдьалларый оһуохайга сылдьыбат дьон? Бастатан туран кэлэн холонон көрүөххэ наада дии саныыбын. Бастатан туран били бэйэҕин хайаан Хүрэх дьииргин аһардынаан иин диэбит курдук. Били сорохтор этэллэр аа тиэх дьаҕы миин дилэр уонна туох араас биричиинэ буланнар кэккэ тохтор буланнар кэлбэттэр. Ону киһи үүнүөн баҕарар буоллаҕына, киһи хайдыан баҕарар буоллаҕына туох эрэ мэһэй кэлэн кыратык мэһэйдиир. Ону хардыылаан ааһан иһэн кэлиэххэ наада, сылдьыахха наада. Оччоҕуна мин саныахпар оһуохайга кэлбит киһи иккистээн үһүстээн булгуччу кэлэр дии саныыбын. Оһуохай олоххун уларытта да Мария? Уларытан. Тосту. Уларытан. Атын өттүнэн барда да? Атын өттүнэн аха. Будан хайдах эрэ били оннубун булабын диэбит курдук. Тирэхтээх буолаҕын. Аха, бу сирдээҕи олоххо биһиги дьырбыт тухары бэйэбитин көрдөнөбүтчи. Бу оһуохай эмиэ биир оннук курдук буолан тахар. Уйулҕаан кытта үлэлэһии барар буоллаҕа диэбит да. Оннук буолуо аха. Көрөөччүлэрбитигэр анаан биэрии түмүгэр баҕа санааҕын тиэрдиэххин сөп Мария. Оттон бу күндү сахабыт дьоно сахалыы куппутун-сүрбүтүн уһугуннаран, сахалыы турукпутун бөҕөргөтөн, бары бу оһуохайга кэлиҥ, сааһыттан, киһититтэн тутулуга оһох, оҕолордуун, кырдьаҕастыын бары маннык кэлэҥҥит, эдэр даҕаны бу дьоннорбут да, эдэр көлүөнэлэр кэлэҥҥит оһуохайдааҥ, сэҥээриҥ диэн мин баҕарабын. Оһуохайдыы сылдьан үөрэҕин көтөҕүн ээ. Маннык күлүөх ханаан кэлэр, оһуохайдьыттар орто дьээбэлээх оҕустук этэллэр, оччоҕуна үөрүү-үөрэҕин оһуохайдыгын, хантан эрэ били маннык дэлби чэпчиигин. Фантазия нин дэлби оонньуур Аа, оннук буоллаҕа дьэ, аха. Оҕолору, оҕолорго иҥин бу ол иһин били туохтарын наһаа сайыннарар. Иһин биир оҕолору кыратык күһэйиэххэ наада син. Иһин биир аралдьыйалара элбэх, ол иһин били күһэйэн, иһин биир биһи төрөппүттэр буоларбыт быһыытынан оҕолорбутун иһин биир бэйэбит иитэн таһаарар буоллаҕа дии, бэйэбит үчүгэйгэ сыһыаран анньан биэриэхтээхпит син биир. Сөп, Мария, махтал, олус үчүгэй кэпсээниҥ иһин. Эн түһүлгэҕэр өрүү элбэх оҕо баар буоллун, өрүү элбэх улахан да дьон баар буоллуннар уонна ырыан-тойугун табылла турдун. Онон күндү көрөөччүлэрбит оһуохай чахчы доруобуйаҕа туһалааҕын бүгүн биллигит, иһиттигит дии саныыбын. Онон үрүҥ тунах ыһыахтарга, түһүлгэҕэ, оһуохайга хайаан да киирэргитигэр сүбэлиибит. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.